bia, a nyɛla ba daalali. Yohana bia, a nyɛla takaayira. To yaba naa ni ku yina ŋɔ maa ŋuna a nini ni ka ti kpalim lihira ni a tɔɣisi ti yɛtɔɣ shɛli zuɣu ti ni boli a na ŋɔ maa to di zuɣu yaba n nyɛ ti baɣa kuɣili niŋ ma nia ka zaŋ pa bini ŋɔ zuɣu waɣili ŋɔ zuɣu Yɛlima n wumda kukpɔŋɔ kukpɔŋɔ dede kukpɔŋɔ ka a niŋ wula ka a ti bahi ni wula yɛlima ka n nya yɛlima chɛ chɛɣiri tuhi naa a wum baɣiri maa ni yɛli shɛm zino yi be kpe nyin chɛ ka o kaɣi biɛla ka chɛ ka yɛtɔɣ bihi ka waɣili maa tɔɣisi maa. Ba bɛ yino kam, a kul nya bɛ yino kam, mani m-bala. To ka sangarili yi kul beni gba, a ba, mani Muushɛbila ni mali ti paai shɛm ŋɔ maa, gbuɣinli bee gbuɣinli, Yɔnaa maa m-bala ka bɛ chili n-yɛli ni yɔɣu yili lana. Bɔ n-lahi beni yɛn di ma? N ka ŋun na. To, Sachi, n gba ni gba kpahibili maa, di yɛli ma di yɛlimaŋli. Tuma ŋuna, a wuhi yaa ka nya ʒishee maa. Nam maa mi nyaɣisim ŋuna a ni wum nyaɣisim. A ni wum nyaɣisim pam. Dima ŋuna yi ku yɛn dila yimaŋ hal nti yɛn ni bom bala. To amaa yɛli gahim beni dini yɛn ti nahim dunia zaa. Bɛn wum ya damli. To amaa yɛtɔɣ gaŋ ka n naɣ yɛn bɔhi. Gbana maa, di dahi lala n-nyɛ a. Nyama, di dahi lala n-ku nyɛ o. Ya bɔ bɔha ka a bɔhi ma? Ka di pa o dahi lala ka ŋun ʒi gbani zuɣu. N zuɣu labi lihi ka tɔɣisi ma yɛtɔɣa maa viɛnyɛla. A nya Dagbaŋ vili sokam mi yɛla. Ma di zuɣu ka n ʒiya na maa. To amaa lihimi viɛnyɛla. Ah, n waya o lihi viɛnyɛliŋga ma nyin ka nyin chaŋ ʒi o na naaya. Ah. Ah. O ti so o bari gba ya ba tire. Ko muso ko mu ji o ta. Eh? Bana ŋɔ niɛ pam. Zani yim a ni kuli yɛli shɛli maa dini ka a kuli ʒiya bee bani ka a di yɛli maa. Sache. Man yaa ya duma ŋɔ yɛn dii maa. Amaa bi liɛɣu yi tɛha ni yi deela nasara yi bi di. Bi liɛɣu nti yɛn yina nti ku fiɛba pa ka ʒini kpana maa zuɣu. Yɛltɔɣa maa yi bɔhi yi ni dum zuɣusaa n-siɣi tiŋ na n-chaŋ nudirigu nuzaa di ka yaɣibu. Yaba, dim suɣulo, a pun to mɔɣifu ka yina ŋɔ bee a na bi to? O toya ka bi nyimbo ŋɔ nyɛ shɛm. Ka n bɔhi, domi wɔɣirili ni ʒi shɛm ŋɔ maa, Dagbaŋ zaa viri so lan ka o tooni, so n-ku tooi tiri o o ni niŋ ŋɔ. Ee, tɔɣisi a yɛma, ti yɛn ni bia. Nyamiya, kpahabili ŋɔ, To. Di bi yɛri yɛtɔɣa ka ʒiri be di ni. Ŋ-ŋɔ ka ŋuna mini o nyaɣili ŋɔ zaa nti pahi sachi ni o nam maa ni o yaa maa zaa di yɛn ti kpaami. Di bi liɛɣu. N jɛma, m mali jɛla a yɛtɔɣa, yɛtɔɣa bɔ ka a yɛri shɛm maa? Kpalim kpahi ka n yɛra maa. Ka n ŋɔya wula ka ti yɛn niŋ guli n-taɣili ka laa bini maa di bi niŋ? Dama Bɛ bɔhira. ku tooi niŋ. Ni so din ka bɛ yɛn doli. Suhigu beni bee suhigu kani? Suhigu yi beni, nyin yɛlim ma ka n wuhi ba ka bɛ suhi. Di mi kani, nyin lan yɛlim ma ka m bahi ba ka chaŋ n chɛndi. Yɛlim ma chib! Ka ti ŋmani bo bondali eh? Mama maa n je ʒiri ku yɛli ma yɛlimaŋli ka n zaŋ tiba ka wara ka n zaŋ tiba ka chɛma ɛhɛ laa yɛn nyɛli ɛhɛ nyamiya ma ti yɛn buɣi gbani gba kpahabili ŋɔ naɣa n ziligimi di saha ka di nyɛmdi n ni di ku tɔɣima yɛtɔɣa maa ku dom pasi din yɛ yɛtɔɣa ni ŋɔya ni bom na na naɣa zuɣu suhu maa yi suhuya bia maa wan yina panyai Yi bi suhiya panyai. Di nam maa ŋun kpaaya. N yaba, a bi mali. O maliya. Ka ŋɔ ka miya. Ai ka nyɛ chaŋ ti sɔŋ. Ka nyɛ chaŋ ti sɔŋ. Ka mi tɛni ni tɔɣ biɛri biɛri ŋɔ ko yi ti. Kai. Daa zuɣu doo ŋɔ nɛbu o nɛ pam amaa zuɣu yɛtɔɣa biɛri biɛri shɛŋa Nɛbu ŋuna nɛ a bi nɛ a bi nɛ a bi nɛ. Baa ni nyaŋ gba din kam mi daŋ niŋ. tiŋa ni labi tiŋ maa ni. Ye puuni sanim lee nyɛ ya? Yo! Chaŋ! Bini ŋuna so ku tooi kana ti ŋma ti ʒiri ka chaŋ yoli. A nya ya, hal sachi be ti n gbani ŋɔ kpahili ŋɔ di bi ŋmari ʒiri. Man ni ku yɛli shɛli maa, lala ka n lee yɛli. Lala ka a lee yɛli. Ka ti zaa ni bɔri li shɛm ka di niŋ maa, di paɣimi suŋ. Chaŋmi suŋ. Allah na biiri ku tumi ni jilima gba di bi su ni o ni kpi shɛm ŋɔ maa. Ma daari chibu ka o kpi maa. Hey! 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 Fumaan wale. Fumaan wale. Nini? Yɛtɔɣa bɔ ka a niŋdi shɛm maa? A bi fo a noli, a ku wum nyaɣisim yino. Wumma, a nya a niŋdi niŋdi shɛli ŋɔ maa, A yi pa ti niŋ fa waɣili n-chani ti saɣi ti tindaanpaɣa ni zali zali shɛli maa, a zuɣu biɛɣu nyɛla a zuɣu biɛɣu ni mali lahibali shɛli tira m-bala. A yi chaŋ lala ti niŋ fa waɣili n-nyɛ lala yɛlli maa, to nyin baŋ ni ti niŋ dundoli ŋɔ maa di kpim maa. A ni lihiri dundɔŋ ŋɔ maa ni maa, a tuzo dabba maa ŋuni n-lee mali paɣa? Ka a ni yɛli ni bɛ zaɣ yino kam zaasa paɣa ni dɔɣi ka o ti zani ti dundoli ŋɔ ni, ka niŋdi niŋdi shɛli a ni niŋdi ŋɔ maa, di viɛla? To a yi niŋ lala ka ti tuŋ ŋɔ maa din dee yi kpi, ee, a zuɣu biɛɣu m-bala. Ti yaanima bɛn do tiŋ ka gahinli zaŋ ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ, m bɔri ni m bɔh a, a ni ku ʒiya ŋɔ maa, a ni be dundɔŋ ŋɔ maa ni, nyini m bɔhir a, a ma be dundɔŋ ŋɔ ni? A ma beni? Ee, ka wula ka n yɛla yɛtɔɣa yɛla ti je? Bɔ n-lee tahili ka a bema shɛm? Ti zuɣu a yi bi fo a noli ka tilinda n buɣisi lala yɛtɔɣa maa ni wuhi ka a baŋ maa wumiya. Ee, ni m mali lahibali shɛli tira m-bala. Hey, yinima, yiɣisimiya kpe duu. Yiɣisima! Zaŋ o kpe. Come on now. Ka a bi chɛ ka bihi maa ʒiya n-ti ni kpɛma. Ti naa paɣa, a yɛtɔɣa maa a ni bɔhi shɛm maa yi viɛnyɛliŋga m-bala. Lala bihi ŋɔ maa bɛ na bi saɣi yɛtɔɣ shɛli a zuɣu a ni kpɛri na ni mina ti bahi maa. Dama m mina yi nyɛla ban yɛn gbaagi ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ maa saawara shɛli din be ti ya ŋɔ maa di zuɣu bɛ bi saɣi ni bɛ wum li. Di zuɣu ka n kati bari kpɛhi duu maa. A mi ni m mini a suhu tinim naani, dama nyini n-nyɛ n yikpaŋ maa. Ka mi ti ya ŋɔ tiŋgbana din bɔri shɛli, ka mi din je shɛli. N-chɛ ka paliya. Ka wula ka a bihi maa tum ba? Ka zaligu yɛn di ba? Ka n yɛli, Zaŋmiya ba na ka ti yi chihili maa. Ka bɛ zaŋ yɔɣu na bia ti simsi o, ka yi niŋdi li zinchili. Yi niŋdi li zinchili ŋɔ maa ni di ti di m-bihi. Kum maa ni do du shɛm maa, o yɛn dɔni paai daba ata. Dari ti yɛn kpalim. M bɔhira. A ni bɔhi ma shɛm maa pali n-nyɛ li. Tindaanpaɣa, tɔ! Yɛl shɛli din muɣisi n gba zaasa suhu ni, n ni yɛn suhi a mi ka lee chɛ ka ti nya nya ti ni naan tooi nya yɛtɔɣ shɛli dalim bee m-bo biŋkɔb so bee m-bo yɛtɔɣ shɛli din yɛn tooi niŋ ka ti di chɛ bihi ŋɔ maa ka li zaŋ lala bini ŋɔ maa n-zaŋ chaŋ nti mali lala bini ŋɔ maa ka li bo simsibu suŋ n-zaŋ ti n dapali maa, di naan ku niŋ viɛnyɛla. Ka chɛ n dapali maa gba ni doya dɔri shɛli ŋɔ maa, di bi niŋdi n gba suhupiɛlli. Di muɣisiya n gba pam, di muɣisiri ma pam. Tɔ di zuɣu ti ni daa paai, a li ku saɣi ka ti li nya yɛtɔɣ shɛli. Di nyɛla buŋkɔbigu ka di yi zalila nahu bee di zalila binshɛɣu kam, man ŋun ʒiya hal niɣi ka di yi bɔra. Man ŋun ʒiya ŋɔ n yaannim ni zani ti nyaaŋa ka m boli na ka ti zaŋ niŋ lala bini maa ka simsi ti n dapali ŋɔ maa. Come on now. Dandan paɣa. A ni kali binyɛr shɛŋa maa zaa. Amaŋmaŋ mi nir ku tooi niŋ. A dapali maa doo maa Musa. Dapali maa doo maa yɛli Musa, Zal shɛli din zali maa ŋɔ di bi ba zaa ʒini. Amaa m bɔrimi ni n yɛli a mi ni su shɛli ni gbubi ŋɔ, a mi ni jaanjɛ shɛli ni gbubi ŋɔ. Ka mi su kul shɛli din chaŋ so. M bi chaŋla daa soli ti kpɛhi. Di paai ma mi ka n di. M bi zaŋdi n suhuyurili n-kpɛri di puuni. A mi lala. Di zuɣu a yi ku chɛ ka a dapali maa yi lala chihili maa, tubi shɛli din sa n-nyɛ o. Man sa nyɛla ŋun yɛn kana ti zaŋ nam yaa n-yihi lala chihili maa ka simsi kum maa. Tindan paɣa, zon suɣulo, zon suɣulo. A nya yɛtɔɣa shɛli ni mali tira ŋɔ maa, yɛlimaŋli a mi ni bipuɣimbila ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ o ko n-nyɛ m bipuɣimbila. N ʒi ku chɛ ka o kana ti zaŋ lala bini ŋɔ maa yihili ka kana ti niŋ tiŋ ŋɔ maa di kpim maa. O yi tizɔ dab so, o tizɔ do so ŋun mi be yili ŋɔ maa, o ka paɣa. O mi ni ka paɣa maa, n na bi mi. A mi o lee nyɛla doo bee ka doo n-nyɛ o? N bi mi. Di zuɣu yi shiri ku chɛ ka o kana ti niŋ lala niŋsim ŋɔ maa, ti ŋɔ ti ni dundoli maa kpim maa, m mi ni a ni gbubi suui yaŋ ŋɔ maa, ti zuɣu hal ku saɣi ni ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka hal ku saɣi ka ti bo lala lala niŋsim maa zaŋ ti. Ee, Kamona, m be n-chɛ ka a yɛli naa. M bi yɛn zo bulaavi ka baɣa yɛn di ma. N ku piri nyin kaman naa kɔŋko zuɣu. N biɛhi n ya ŋɔ zaa kum. N biɛhi ba kɔnyuri n-chɛ ka bɛ tarigi gom n-tarigi dibu tarigi nyuri n ku niŋ. A nya biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ? Ti ya ŋɔ buɣili o san tum o tuma ni nyɛ shɛli. Buɣili san piigi. Eeh! Ŋun yɛn yihi lala chihili maa zaŋ lala bidibbil maa ti simsi. Oo, yɔɣu na bia simsibu bi tɛhira, nyin tum teebu di yɛla n-tɛhira. Biri kɔɣu ni n-nya a pa daadam. N ni ku pa daadam yaa, m pa daadam yaa, m ma ku saɣi ka m bia maa kana nimaani. Ti ni boli daliri shɛli chɛ ka bɛ ti niŋ li ka. Bɔki lahi bɔra bɔki ka ti lihiri ma shɛm maa chibi kpe duu ŋmaligimiya chibi kpe miriya bɔ ka bihi ti bɔri wumbu la chibi kpe hei nyini paɣa wuni maa nyɛ ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli taai maa miri ka a pa ti wum bee ka a ti chaŋ bee ka a ti saɣi ti Tindaan paɣa yi zali shɛli o ni zali ya ŋɔ maa, a ti pa saɣi ti li. Ni darigi a tibili ŋɔ bee ni ŋmaagi a tibili ŋɔ shɛli n-taai ka a ŋubi. Ni mali lahibali shɛli tira m-bala. Chimiya! Tindaan paɣa baabu, n ku saɣi li zuɣu, n ku saɣi li biɛɣuni. Ni mali lahibali shɛli tira m-bala maa. Paɣana paɣana a nyɛla n ʒila ʒiini shɛm a ni kuli yiɣisina a nya ka a mali tizɔbili yɛli ŋɔ ka a nya a biɛli nyɛ n kuli bala kɔŋko n kuli bala di zuɣu n suhi miri ka a ti buɣisi ti ni daa nyɛ bihi yiɣisina maa ŋuni kuli ʒe ŋɔ maa ni daa nyɛli ŋun daa zaŋ ti ka kpe tindan paɣa yiŋ maa ni yina o daa lumi kpi di zuɣu mira nini n na mi nya di zuɣu ka n yɛra maa. Di wula yaa bala? A dee ka dee yɛtɔɣa maa zuɣu ka yi na ʒiya maa. Yɛtɔɣa maa zuɣu. Amaa maa yi di yɛl o ka o So a zaa ka n yɛri bia ŋɔ ka o kuli mumsiri ka zaŋ baŋ la. Kuli zaŋ maa zuɣu niŋ mɔ ka chaŋ ti viligi laa sangali maa ka a nyari yɛn ti doli di nyaaŋa. A kɔŋko n-nyɛ ti ka ti mali a nyuri ba. A yɛn dɔɣila a tuzobihi ka ti naan dɔɣi a bihi. Ka a lee yɛn chaŋ ti niŋ laa ka bi lan dɔɣi bihi ka kpi ka ti niŋdi li, di saha ka ti ni di ŋ-ŋmimsi zaa bee ŋɔ? Nyini ka ti bɔri ka yɛri maa, a di bi zaɣisi ni a mali tuzo bee biɛli. Ti nimbil gaŋ ku kpalinla nyini, ka a bɔri ni a chaŋ ka bɛ ti puhigi li bebo ka ti zaŋ boli n-lihi nya dunia. Ka ti dii bahi yoli. Ti kuli mɔbisi ma. Di na pa alaafee. Ka alaafee. N bɔri a ni. A di ŋɔ. Danjina. A ni nya ma yili ŋɔ yuŋ ŋɔ maa, di bi gbaag a dabiɛm? Di bi niŋ a lahiʒibisi? Ka wula ka yi yi boli yuli ti lunsi? Ka lunsi ti lan ŋmɛri salindia waani, ka yi zɔri gindi ka yi ni ka yina m-bala. Wula ka a mini a bia paɣa naai ka yi bi kana ti yihi chihili maa? Bee yi daa kala sambani maa ni ka laa zaligu maa zali maa? Laa ta ti daa beni pam. Ka yi ni daa beni maa, bɔ n-chɛ ka laa zaligu maa zali? Ka n guhi ya asibili yini halli ka yuŋ ti zibi, ka ti ʒe ni mmaŋmaŋ kpuɣi n napɔŋ n-kpɛna a dundɔŋ ŋɔ nti yɛl a ni. Paɣa, Dagbaŋ kpamba ŋan ŋahi ni bɛ mirisiri shiniyaŋ ni yɔɣu ni. Di zuɣu di pa bia maa nti yina. N ku tooi mirisi bia maa ni o saɣi ti ni bɔri shɛli. To binshɛɣu din daa gari ma bala ka n dii ti fuhi be yili ŋɔ maa. To a ni ku tooi mirisi shiniyaŋ kpɛhi yɔɣu ni maa bee n-kpɛhi voli ni maa. Lala n-daa tu ni a gbaai ka a bia maa ʒili, ka o bi chaŋ kpe lala yɛla maa ni. Yi mi ni ti ya ŋɔ zaligu di bi saɣi ti li, ka ti ya ŋɔ tiŋgbana ka di bi deei li. Di zuɣu a ni nya ni kamina ti yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Bɛ shɛli din sa yɛn neei ŋɔ, ka ti yaannim yi saɣi ti, ka ya ŋɔ tiŋgbana saɣi ka ti bihi neei ka di sa viɛla. Nyin sa zaŋ n lala a bia maa na ka yi ti yihi lala chihili maa. M pahi ti sani kana. A yi sa bi zaŋ a bia maa na ka yi ti yihi chihili maa, din ti doli di nyaaŋa ka o niŋ a nyaɣisim. M pahi ti sani kana. Yɛn sa bi kana nti yihi lala chihili maa. M pahi ŋumiya ti sani kana. O man zani jina ka n kuli saɣi ka n bi zaŋ o bi dɔɣiri surigu n-zaŋ tum tuuni ŋɔ ti ti o ka di ŋmalisi maa zuliya n nimbili gaŋ ku bala ka daɣila man tɔŋ maa di di lan teegi. Naawuni gaafara di ku niŋ zuŋɔ di ku niŋ biɛɣuni n ku lan chaŋ chandi ŋɔ ni labi kpe duu. ʒiri. Ni a bɔrila Yɔɣana bia maa, ka n ŋɔ yɛlli ti paai Yɔɣana bia, ka nyin baɣa ku kani, dama a baɣa ku kani, a ku bi niŋ zaɣa ka di ŋmani a baɣa beni. Ka a bɔbu maa di gbunni daa nyɛ dini? Di gbunni daa nyɛ fiɛŋ. Ŋun kɔbili ni ka o ti doya laa maa. Paɣa wuni, ya ŋun kɔbili ni ka yɔɣu na bia ti dɔni maa, ka nyini n-tahi li. Nyama o ni lee nyɛ nyin tuzori ŋɔ, ka a tom zabiri o zuɣu, ka nyini n-chɛ ka lala bini ŋɔ maa ka di ti paagi o. Bee nyin kala bidɔɣiri surugu maa, ma paɣa n-nyɛ a gba. A ni tooi chaŋ nti zaŋ a bidɔɣiri surugu n-zaŋ tiɣi o ka bɛ suɣ o bee wula? Nyam yɛtɔɣa yoli. Di zuɣu yaa, a ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, yiriŋ n-tɛhi a zahinla zahinli ka diri lala fiila maa. Nyama, n daa ŋuni n-nyɛ a tuzɔro n-yi, ka a tom ŋmaligi bɔr o, dama a di bi zaɣisi ka o leegi a yidana, ka chɛ nyini n-chɛ ka ti vali a vali maa ka di ti kana shɛm maa. Di zuɣu nyin ni tooi chaŋ ti yaai bidɔɣiri surugu n-zaŋ tiɣi ka bɛ suɣ o, amaa n nyɛ man paɣ naa. Mani, din dahin shɛli n-kani, ka man yɛn chaŋ ti yihi m bidɔɣiri surugu ni n-zaŋ tiɣ o nya, n-zaŋ tiɣ o ka bɛ tooi suɣ o. Lihim ma viɛnyɛliŋga. Maa gba daa yɛn a bɔr o mi? Man ko n-daa yɛn n-bɔr o. Nyam yɛtɔɣa. Zaŋm a yiriŋ fiila chaŋ ka chɛ ma ni, ka lala di zuɣu ka a taɣi ma zali maa. Ka daa lahi yɔɣi na bia samyoo m-bala, a ni kuli ʒiya yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. Ka daa lahi bɛ ni yɛli maa, di bi nyibigi nyin shɛli, ka tomi ni n gba malila bidɔɣiri surugu bee ka lala? Amaa ka ʒiri ka ŋma ka je bihi bidɔɣiri surugu ka bɛ yɛn zaŋ niŋ o ka suɣi o maa. Ninvuɣ yino dini maa mi gba nyɛla paɣa. Ai! A ni yɛri ma shɛm ŋɔ maa ŋuna a yi yiini ma mi yila, ni wula? Ma ka niriba ayi dini ya ninvuɣ yino so a ni tooi chaŋ ka bɛ ti zaŋ a dini maa n-zaŋ niŋ ka suɣ o. M bi bɔri yɛtɔɣa, n yi di mi ni lala zuɣu ka a taɣi ma zali ni a ku zani, zaŋmi a yɛla chaŋ ka chaŋ. N daa yɛn yɛli yɔɣu na bia ka o yɛn ni o ku wum o yi di beni o naan wum a ni di yɛli yɛtɔɣa shɛli. Paɣa wuni ka laa daa ku yɛri maa zaa ʒiri ka a ŋmari maa. Bee n yɛn ŋɔ nyin pun chaŋ tindaan paɣa yiŋa nti chɛ ka bɛ yihi a bidɔɣiri sugu n-zaŋ simsi a yuri maa. N yɛrila yɔɣu na bia, ka chɛ maa daa yɛli ni a suhu yu o pam ni nyin ni tooi ku niŋ binshɛɣukam n-ti o, dama a suhu maa ni yu o ti paai shɛm maa, ka di ti mali ti paagi ŋ-ŋɔ, ka a na bi bo soli din yɛn chɛ ka bɛ nya simsibu zaŋ ti o. Ɛɛh, paɣa wuni! A nya o a ni daa kul niŋdi ka di ŋmanila kaman di nyin yuumi gari sokam maa. A nya o ka zaa maa m-bala. Waya, ka nyɛ ni dan kul yɛri maa, nyin ka bidɔɣiri surugu? Eh, ma gba n-tooi chɛ ti yahi bidɔɣiri surugu n-ti o ka bi simsi o bee ka lala? Ehe, a gba daa yɛli ni kaman a ni tooi niŋ o o yurilim zuɣu, ka di zuɣu a gba ni tooi niŋ. Ka a ni daa yɛli ni ka n suhu yu o maa, ka daa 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 ku mi ni n suhu yu o, ka zaŋ a maŋ nyɛlim o hal ka o suhu ti kpe a ni ka o laɣi, ka ŋɔ maa ti kanna maa. Ka chɛ a di daa ku bi zaŋ a ni kpe o daa bee n-kpi, ka ŋɔ maa ti kanna. Di zuɣu a gba cham ti zaŋ a bidɔɣiri surugu zani n-ti ka bɛ simsi o, ka chɛ ma ŋuna, man ni ʒi o maa, n na bɔri bihi pam. Lala? Ti maa daa yɛli ni ni nya ŋɔ lee nyɛ nyin tizɔro. Maa tizɔro m-bala ka a ni bi zɔri vi zuɣu ka a yɛli ni nyin yuri m-bala. Di zuɣu maa yɛn ŋɔ nyin pun chaŋ nimaani ti chɛ ka bɛ niŋ binshɛɣukam ka di ti nyɛla bɛ na bi bo simsibu ti o maa, di niŋ ma lahaʒibisi pam, di zuɣu ka n chaŋ To nimaani shee maa gba vi ka a gba na ku di maa. A maa gba nyɛla paɣa, a gba ni tooi yahi bidɔɣiri suri. Di zuɣu yaa, cham ti yihi yaa ka mini so ka ti zaa vuhi. A bi nyaŋ yɛri ka n ku ko n-lihira, di pala a yɛrimi yaha, ka paai n-daŋ kuli bi zɔri bi zuɣu. To maa beli m-bala maa. Hal a yi kuli bi niŋ o a mam ni nya o la zuɣu, amaa beli tali maa ŋuna a naan chaŋ nti chɛ ka bɛ zaŋ bɛ simsi o bee ka lala. To hal a di yɛrila yom ni ŋɔ gba, di naan so a ni yɛli beli tali ŋɔ maa. Beli tali ŋɔ maa ŋɔ ku jihindi kaman beli m-bala, amaa kaman daŋ n-nyɛ o. Chamiya nti lee zaŋ a bidɔɣirisugu maa niŋ ka bɛ simsi o ya ka ti zaa vuhi kama. Tɔri viɛla. Ni ku nyɛ shɛm maa. Baara. Di zuɣu kaman boona yi ti zaŋ ti zuɣuri gbaali taba m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka Yohana bia nya simsibu. A mi daa yɛliya ni nyin suhu di yuui pam nyin ni tooi niŋ kam o yurilim zuɣu ni hali a ni tooi zaŋ a nyɛvili n-ti a Yohana bia. To dini n-chɛ ka m boona ya wula ka ti yɛn niŋ? Tɔma man ŋuna man ni yɛri ŋɔ, man ku tooi kuli doo ka di pala bia zuɣu. N niŋ lala n tabi ni dama n tabi ni niŋ maa yɛreyɛre. Nyin taali shee bi yɛn niŋdi ma la yɛreyɛre. Zɔsimli shee bi yɛn maani ma la ansarisi. Hali m ma biligu puuni bɛ bi yɛn chɛ ma yɛreyɛre niŋbu ka di nyɛla bia takahi. Di di nyɛla nyɛvili mana n tooi zaŋli n-ti a Yohana bia. Di di nyɛ yɛlli kam mana n tooi zaŋli n-ti a Yohana bia. Amaa bia ta ka ŋuna, bia ta ka mali ma pam. Paawuni di patali a yɛliya pam a yɛliya mi wumiya Yohana bia o nyɛla nyɛvili m bi yɛlimi o nyɛla n suhu ka n ni tooi niŋ kam o yurilim zuɣu n yɛn zaŋ la m bidɔɣiligu m bo simsibu ti Yohana bia. N tuma kpiɔŋlana niŋ ma yiko, ka m bo simsibu ti n yura, ka zaŋ li ŋme nyɔɣu. Dama n Duuma ti ma yiko, ka n gba zaa nyɛ dooshee nti n yuriya. Paɣaba daa garima ka bɛ nam ka kɔŋ bɛ nyɛviya, bɛ daa bi chɛ ba sɔŋ. Man gba yi bi nam ka kɔŋ n nyɛvili, bɛ bi yɛn chɛ ba sɔŋ, bɛ yɛn sɔɣi ma mi. Ka n tom paai Naawuni ka zaŋ li ŋme nyɔɣu, dama n tuma ti ma yiko ka n gba zaa nyɛ dooshee nti n yuriya. Naawuni ka n yɛra, yɛtɔɣ shɛli din paai ma ŋɔ, a yɛli ni n yuli mi dinni, n yuli dinni, yeah. N yuli dinni, yeah. Ka Yohanna bihi nyɛ simsibu, Naawuni ka n yɛra, yɛtɔɣ shɛli din paai ma ŋɔ, a yɛli ni n yuli mi dinni, n yuli dinni, yeah. Man ni yuli dinni, ka n yuri nyɛ dooshee. A mi yi tooi chaŋ yili kpandan deei kuli maa bee? Di sa tooi chaŋ? Ɛɛ di sa tooi chaŋ. Di sa chaŋ. Di sa mali viɛnyɛla. Di sa lee bi daŋla kundi na. Di sa nyɛli lala. Di sa chɛ ka a bi nya ti maa. Yiŋ be wula? Tuma be wula? Ee, paɣa naa, m boligi ŋɔ ka a lee kana ŋɔ bee a ku deei a chaŋla a chandi? M paɣa naa n deei n suhu ka a boligi maa ka n kana maa. M boligu maa ka a kana maa. A mi boligu maa gbunni ka kanna maa? Ka n kanna a mali a ba saawara? Paɣa m bi mali o shaawara. Ka a mali a ma shaawara? Paɣa m bi mali bɛ zaa so shaawara. Paɣa naa, a nya n kana ni a ti niŋ binshɛɣu maa? A yi tilinda, a nina yɛn fami. A nina maa yi fa dabisa anahi ka ya ŋɔ tiŋgbana gbaag a. Ka a tom yɛn zaŋ a dɔɣim surigu n-ti ya ŋɔ tiŋgbana. A ni tooi niŋ li? Paɣa ni tooi niŋ. Paɣa naa, buɣu maa zuɣu nyɛ du shɛli din zaya ŋɔ. A nya lala duu maa? Ti yili ŋɔ paɣa ni bia kam bɛ mila duu maa so bi ʒiinda. M-miriti li, ban lee o ti zaŋ o maŋ tabili li n-ko n-kpɛri duu maa ni. N gba mi ni kpɛri duu maa ni maa, di malila dabisili shɛli ni kpɛri din ni. So bi kpɛri din ni naɣila tiŋgbana ni ti gbaai so, ŋuni n-kpɛri duu maa ni. Yɔɣu na bia dɔri puu, tiŋgbana n-nyɛ o suŋ dini. So na ku tooi miri o. Shee lala chihili shɛli ti ni yɛri maa, ka lala chihili maa yihi. A ni yihi lala chihili maa ti ti. Ka a yi saɣi naan yihi bee a yi saɣi naan tum lala tuma maa, ŋɔ a ni yiɣisimi. A yi kpe a yɛn wɔrigimi m-ba o ka bol o yuli buta, ka yɛl o nyin paɣ naa a ni zaŋ a dɔɣinsurigu ni a zaŋ ti o ka o nya dooshee dɔni shɛm. A yi yɛli a di kpalim ti ya ŋɔ tiŋgbana sani. Yiɣisima. A mi kpe duu maa ni nti bi yɛli din tu ni a yɛli shɛm, man di pun yɛl a. Yaa nina yɛn fami dabisa dibaanahi ka tiŋgbana gbaag a. Chama. N kamina nti yɛn bi dɔɣiri surugu n-zaŋ ta ka a nya dooshee ka a niŋgbuna maai yaɣa tiŋgbana. Di kpalim mi n nuu ni.